ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن التقوى رأس العمل الصالح وهي المتجر الرابح، فتزودوا بها ما استطعتم، واستغفروا لذنوبكم ما أسررتم منها وما أعلنتم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، تمر علينا في هذا الشهر، شهر الله المبارك، ذكرى غالية على كل مسلم، ألا وهي هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة. وإن حال المسلمين اليوم يوجب الاستفادة من معاني الهجرة النبوية الشريفة، فلن يصلح حال المسلمين في هذا العصر إلا بما صلح به أولها. وإن من أهم دروس الهجرة أن المسلم مأمور بعبادة ربه كل وقت وحين، ولو حيل بينه وبين ذلك في مكان إقامته وجب عليه الخروج إلى أرض الله الواسعة ليعبد ربه. ومن دروس الهجرة الثقة بنصر الله سبحانه وتعالى ووعده عند الشدائد، وكمال اليقين بمعية الله تعالى لعباده المؤمنين. قال تعالى: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. ومن دروس الهجرة حفظ الله تعالى لرسوله ونصرته لدينه وإعلاء كلمته، مع محاولة الأعداء قتله والقضاء على الدين الإسلامي. ومن دروس الهجرة حب المؤمنين لنبيهم صلى الله عليه وسلم، فكان أبو بكر الصديق يمشي حول الرسول صلى الله عليه وسلم من كل النواحي خوفا من أن يأتيه مكروه فيفديه بنفسه. وإن من علامات محبة النبي صلى الله عليه وسلم متابعته فيما يأمر به وعدم تقديم أي أمر على أمره، وهذه هي المحبة الحقيقية. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. ومن معاني الهجرة أيها المسلمون وجوب هجرة القلب إلى الله تعالى بمحبته وعبوديته والتوكل عليه وحجر ما يكرهه وفعل ما يحبه. وهناك هجر القلب والبدن للسيئات والمعاصي. ومن دروس الهجرة أيها المسلمون أن رابطة العقيدة هي الرابطة الحقيقية بين المؤمنين بعيدا عن الفوارق القومية، فعندما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة آخى بين المهاجرين والأنصار. ومن دروس الهجرة أثر الشباب ودورهم العظيم في نصرة الدين المتمثلة في أبي بكر الصديق وعلي بن أبي طالب، وكذلك دور المرأة المتمثلة في أسماء بنت أبي بكر الصديق. D pẽgda Wẽnde yelem Wẽnnaam pẽka tɩ Wẽnnaam segd ne pẽk. D pẽgda lame, d kota la kãndgre, d kotame t'a yaaf d zũnub rãmba. Wẽnnaam sẽn kãnda soaba, yẽnda soab n kãnde Wẽnna kãndgdo. Wẽnnaam sẽn melsa soaba, yẽnda soab n menme Wẽnna zãagd ne a mensga. D kõ kaseto tɩ soab sẽn na n tũun tɩl kae rɩlla Wẽnde a yaa yembrã pa tar lagm n taaga. D leb maana kaseto tɩ d bãng tɩ d zu-soaba Mohamad a yaa Wẽnnaam yem-sõng, yaa tẽn-tʋʋma tɩ Wẽnnaam tʋmsa tɩ yaa nimbãan-zoe ne bõn-naandsã fãa gilli. Rẽnda poor yaa yãmba Wẽnnaam yemse, d zoe Wẽnde zoeeb hakɩɩk la d bãng tɩ Wẽn-zoɛɛga la tʋʋm sũm wã fãa gill zu-raoogo. Tʋʋm sẽn na n tʋm tɩ yaa sõma n na n paam yel-sõm Wẽnnaam nengã, rɩlame tɩ Wẽn-zoɛɛ lagem. Wẽn-zoɛɛm sãn pa lagem yẽnda pa tʋʋm sẽn na n tall nafa ye. La d bãng tɩ Wẽn-zoɛɛga yẽnda la tolbo bõn sẽn ka be a pʋgẽ. Fo sẽn tol fãa yaa sẽn paasda bõn ka be a pʋgẽ tɩ f konga rũndã ye. Wẽna kɩd dɩ wẽn-zoɛtba d modg n zɛɛg wẽn-zoɛɛgã pʋgẽ, d pãng tõog tɛka la d kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaaf d zũnub rãmba, d sẽn tʋme, sẽn solge la sẽn yaa sẽn vẽlge, tɩ Wẽnnaam yeelame a naam zẽkame n yɩ wagle: yaa yãmb neb ninsã sẽn kõ Wẽnnaam sɩda, zoe Wẽnde, la y sã n na n yeele bɩ yeel koɛɛg sẽn yaa sɩd koɛɛga, koɛɛg sẽn yaa malgr koɛɛga, tɩ sã n yɩ botoone, Wẽnnaam na n malga yãmb tʋʋmã n kõ yãmba, la a yaaf yãmb zũnub rãmba. Ned woo ned sẽn wa n tũ Wẽnde la a pʋga nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam wa ne bũmb ninga wã, sɩd la hakɩɩka ad yẽnda soab n paam pʋɩɩre sẽn yaa pʋɩ-zɩsgɔ bõe yĩnga, a paama dũni pʋɩɩre n na n leb n tɩ paam laasr pʋɩɩre Wẽnda kẽed zãma kõng pʋgẽ. Yaa yãmba lislaam zãma, d bãng tɩ tõnd bee kiu pʋgẽ, tɩ kiuga zoe n pɩʋgdẽ, tɩ zoe n yaa rasem piila a wãn tɩ b boond tɩ bõe? Tɩ Moharram kiugu. Moharram kiugu yaa kiug ninga sẽn tẽeg tõnd tẽegr sẽn yaa bed ne lislaam fãa gilli ne nabiyam sallallahu alaihi wasallam n na n yi a tẽn-dogdg n yaa Maka n na n zoe ne a dĩinã n na n kẽng Madina. Nabiyam sallallahu alaihi wasallam b yi Mak n na n kẽng Madina. Bõe yĩnga, b gɩdame, pa gɩdba bal ye, b ratame n na n yãka yõora tɩ kẽeme tɩ bõe tɩ nabiyam sallallahu alaihi wasallam hijra wa la tõnd sẽn tar n maan bõe n calcul de yetɩ yaa pipi kiu la woto Muharram t'a baasda ne bõe? Ne Zulhijja kiu 17. Donc tɩ yẽnda me la moẽmba calendrier tɩ b tarẽ n mi wakat rãmba, tũudmã wakat rãmba, a no-loeere, a no-lokre, a zãmbeen no-loeere la zẽng sẽn pa yẽ ne rẽnda. D bãng tɩ bõe bee yel-kõng pʋgẽ, hijra wã pʋgẽ, yõod wʋsgo mim tɩ bõe moẽmba la karen-saam-dãmba miisã wã pʋgẽ b gomda nabiyam sallallahu alaihi wa sallam sɩɩra wa n tog nabiyam sa sallam sẽn doge la sẽn zĩnd Maka la a wa na n yi Mak n na n kẽng Madina, tɩ boond yẽna tɩ sɩɩra. La tõnd dat n gesame bõe n be a pʋgẽ yaa yõod tõnd sẽn na n yãk n nafd menga. Yõoda yaa wʋsgo bãngdbã sẽn togse tɩ pa tɩ n sõd n sa ye, la tõnd me na n yãka n bilfu bũmb ninga sẽn na n maan bõe n na n naf tõnd tɩ d bãnge tɩ lislaambã sẽn be alhaal ninga wã bũmb pa tɩ n malgba rɩllame tɩ yaa bũmb ninga sẽn malg rẽenem dãmba nabiyam sa sallam ne a sahabsa. Tõnd sã n wa taga tɩ tõnd tɩ n paama bũmb t'a malg tõnd dĩinã la a malg tõnd vɩɩma sẽn yɩɩd nabiyam sa sallam ne a sahabsa, wakat kõng tõnd tudgame sãn mikame tɩ yaa boto nabiyam yaa fitl ne tõndo. Wẽnnaam yeelame tɩ lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tɩ segda ne tõndo nabiyam wɛɛngẽ tags sẽn be neere liman kana yarju llaha walyawma al akhir. Ned sẽn maan bõe n kõ sɩd ne Wẽnd la a kõ sɩd ne alkiyom daara. Donc sãn mikame tɩ yaa boto nabiyam sẽn maan fãa gill zaalem ka be a pʋgẽ ye. Yõod n be be tɩ tõnd sã n zĩnd n tags n gese, tõnd dɩkdame t'a malg tõnd dĩinã n kõdo, n malg tõnd dũni wã n kõdo, n tɩ malg tõnd laasrã n kõdo. Sẽn yɩ rẽnda tõnd sẽn na n yãk sẽn yaa yõodo sẽn yaa korengo n be nabiyam sallallahu alaihi wasallam hijra wã pʋgẽ. Pipi yaa tõnd bãnge tɩ lislaamã a sẽn be alhaal ninga fãa la sẽn be wakatg ninga fãa gilli, b sẽn tʋl ne a yaa yɩ Wẽnd yɛmda. Wẽnnaam yeelame tɩ wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun. B pa naan ãdem-biiga rɩlame tɩ yaa tũudum. Ãdem-biig pa tar pareng n me wa tɩ mam sẽn be wakatg ning mam sẽn be zĩig ninga wã, mam dat n tũ yãmb Wẽnde la pakame yaa sabab kõng la mam me tũ neba ada ka na n põs alkiyom daar ya. Fo sẽn be alhaal ninga fãa, b naana fo tũudmã yĩnga, fo sẽn be wakatg ninga la fo sẽn be zĩig ninga fãa, tɩ gɩlg sã n wa gɩde tɩ nid fo pa tɩ n tũ Wẽnde dĩinã sagla fo tɩ fo yik n kẽng tɩ Wẽnnaam tẽngã yaa yalenga, yaa weoog, yaa zĩig ning fãa, kẽng zĩig ninga fo dĩinã sẽn na malg n kõ fo la fo ra wa zĩ yetɩ yaa yãmb pa ne yaa zamaanã meng lebga woto, d pa tar la tõnd pa tar tõog, d pa tar pãnga. Yẽnda pa gom ninga d belgda taaba, gom kõng pa na n fãag tõndo, gom kõng pa na n malg tõnd yella alkiyom daar ye. Wẽnda sõngd, Wẽnda faamd yaa rẽnd yĩnga nabiyam sallallahu alaihi wasallam b zĩnda Maka, b na n yi Maka, b togl n lebg n gesa Maka n yeel tɩ bõe sãn pa b nebã sẽn yiis maam, mam da pa na n yi ye. N yeel tɩ bõe, Wẽnnaam meng miime tɩ tẽng mam sẽn nong n tɩɩd yaa Maka la b riga lame n yiis. Dĩin yĩng la a sẽn yi ne wã n na n kẽng yɛ n na n kẽng zĩig ninga sẽn na n paam n tũ Wẽnd. Korem sẽn be hijra wã pʋgẽ n na n paase yaa tõnd paam bãng n wãaka. Sɩda tɩ Wẽnnaam na n sõngame. Wẽnd pʋrmame t'a na n sõnga a diinã. Tõnd me ratame n yɩ sabab rãmbã n yɩ bõe n paam yel-sõmdã pʋgẽ. Tõnd sã n base, Wẽnnaam diinã na n sõngame ne tõndo maan ne zĩng sẽn paɩ ne tõndo. Wẽnnaam tɩ fa in yakfur biha haula fakad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Bãmba rãmbã sã n tõdgame, tõnd na n dɩka dĩinã n togl neba bãmb pa na n kɩf la ye. Bãmb na yem tɩ bãmb da ratame n ka tɩ n paam ye, tɩ b na n tʋmame na n paam b yel-sõmdã Wẽnnaam nengẽ. Sãn me tɩ yaa boto, ned fãa rɩka nug la a rɩka karga, la a rɩka bãngre, a rɩka arzɛka, a rɩka tõogo, bũmb ninga sẽn tɩ yɩ sabab tɩ dĩinã kẽng taoore, fo me ning ka rẽ Wẽnnaam dɩka alkao t'a dĩinã na n pidame, dĩinã n na n wili. Donc ãdem-biisã, fo me modg n zĩnd sabab rãmbã pʋgẽ tɩ fo ne Wẽnnaam sʋk tɩ wa yeele a dĩinã ra yaa tõog kalem. M yikame n kẽne ne m yam, ne m minim, ne m pãnga, ne m arzɛka, ne m relation rãmba, tɩ Wẽnnaam yolse tɩ mabiisã paam maan bõe n tũud Wẽnde tɩ zu-loees ka be a pʋgẽ. Donc Wẽnnaam pʋlenga yaa bũmb ninga sẽn yaa sɩda, sẽn tɩ yet, sẽn tɩ yet la kẽngr wakat, parce que sãn mikame tɩ fo beeme tɩ yaa noogo tɩ be tɩ Wẽnnaam da pʋlma woto, f kɩdemdame wɛ la keermã wakat yaa sik tɩ n wa wam t'a Soetan yel yaa rĩnga yãmb pa na n bao solution. Yãmb n gãd Wẽnnaam yella, rĩnga na n yɩ boto. Hatta yaqula rasul wallazina amanu ma'ah mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Tɩ wat n kẽngame tɩ tẽn-tʋʋma la neb ninsã n kõ sɩdã yel yaa tõnd mim tɩ Wẽnnaam sõngrã na n waam, la na n waam tɩ tõnd ket n bɩ. Tɩ Wẽnnaam leok n yetɩ ala inna nasrallahi qarib, tɩ Wẽnnaam sõngrã yaa bũmb ninga sẽn pẽ. Donc ãdem-biiga, fo sẽn be ne fo yaa fo modg n gãd la fo maan bõe vɛɛs n gesa rĩnga fo sẽn gãda yaa Wẽnd sẽn sagla bɩ. Sã yaa Wẽnd sẽn sagla tɩ wa ne wã yelgame, bãng tɩ fo n be sor ninga wã bala, fo la vainqueur, fo na n paam pʋɩɩre. La tõeme tɩ f ka keta, tõeme tɩ bõe tɩ f kete. Donc Wẽnnaam dĩinã pa tɩlɛ tɩ fo yã fãa gill ye. Wẽnnaam yeela nabiyama sallallahu alayhi wa sallam woto tõnd tɩ tõnd wilg fo bũmb ninga tõnd sẽn pʋlem-ba aw natawaffayannak maa tõnd deeg fo yõore, fo yen fo tɛka yaa bõe, fo yaa missionnaire, tʋma fo tɩ fo wa taas la bʋr n dat tɩ tɩɩga yi wa d fãa rata boto. La Wẽnnaam pa pʋlem woto wakat fãa gill ye. Wẽnna sõngdo, Wẽnna fasemdo. Donc tɩ rat ne mumina tɩ mumin paam bãng n wãak n pidi tɩ Wẽnnaam bee ne a yem sẽn yaa mumin dãmba. Fo modg n zĩnd Wẽnnaam yems ninga sẽn yaa mumin dãmba pʋgẽ, tɩ Wẽnnaam yeelame yaa alqur'an wagl la pʋgẽ rẽlame tɩ sõnga nabiyaamã, parce que bõe yĩnga Wẽnnaam sõnga lame. Yãmb yaa sabab rãmba, ka rẽ Wẽnnaam sõnga lame. Wakatg ninga mak kɩf n dãmb sẽn wa n yiisa tɩ yaa b yiibo nabiyaamã ne Seyna Abubakar Siddiq. Wakatg ninga sẽn wa n be gaoog tɩ n wa n yeen tɩ bõe nabiyam wa n yeenda a Seyna Abubakar ra sãam sũure ad Wẽnnaam bee ne tõnd, Wẽnnaam bee ne tõnd ne a sõngra, Wẽnnaam bee ne tõnd ne a yolsga, Wẽnnaam bee ne tõnd ne a wilba, Wẽnnaam bee ne tõnd ne a gũudmã. Donc belmã yaa bũmb ninga sẽn pidi. Donc yẽnda la woto tɩ Wẽnnaam sɩd na n sik yĩ-yõgenga a nabiyam sallallahu alaihi wasallam zugu n na n maan bõe, n na n wa ne zab bõe Wẽnnaam tʋma zab-zabdba sẽn yaa malɛgse ãdem-biis sẽn pa ne n na n sõnga nabiyamã, tɩ nabiyamã sallallahu alaihi wasallam na n ta Madina tɩ dĩinã na n sẽ. Sẽn yɩ korengo sẽn be hijra wã pʋgẽ, yaa d bãnge tɩ Wẽnnaam gũusga bee ne a tẽn-tʋʋma Mohamad sallallahu alaihi wasallam. Wẽnnaam sõngra bee ne lislaoongã dĩinã. Wẽnnaam pʋlmame tɩ bãmb gomdã n na n wili la ilaha illallah n lagem ne mak kɩf n dãmba b sẽn nadg pãnga n wa yetɩ b kʋa tɩ kʋʋba me b galga modɛl tɩ yãmb mia lame, y kelgda lame sɩɩra wã pʋgẽ, tɩ Wẽnnaam yiisa ne laafɩ tɩ dĩin ninga bãmb da tɩ b kell n põda n malga dĩinã saygame. Yʋʋma wãn bala a lebg n wa Maka, n wa pak Maka n sãeg n kẽ dũni wã wen-vɩɩsã naasa, tɩ rũndã rũnã tõnd sẽn zĩ wã continent ka be, tẽng ka be, rɩlame tɩ ned n be be n yet tɩ la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Donc yaa woto Wẽnnaam pʋlmame, Wẽnnaam pʋlem me pa viigda. Sẽn yɩ koreng n be hijira wã pʋgẽ, yaa tõnd bãng tɩ mumin dãmb sẽn yaa rẽenem dãmba, b maana nonglem hakɩɩk ne b nabiyaamã. Mumin dãmb yaoolem dãmb me. B na n maana nonglem hakɩk ne b nabiyaamã, parce que sɩfã pa tedgd ye. Nebã tɩ n tedgame sẽn yet tɩ mumina, yʋʋm tʋʋr mumin la rũndã mumin fãa gil segd yaa bõn-yɛnga, yaa sɩf rãmba. Fo sẽn gad sɩfa, fo me kẽe beene, yaa wotone. Tɩ d sãn na n gese nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam sẽn na n yi hijra wa, seedna Abubakar n da kẽn n yaa yãagda wakat n t'a be rɩtgo, wakat ninga n be goabga, maa be poorẽ, maa be taoore, n da maan boe tɩ yaa rabeem tɩ peemde maa bũmb sãn na n yi bĩi na koke n loog laasre, tɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam põog n põse n pids Wẽnnaam dĩinã. Donc yaa nonglem la wotone la tõnd yem tɩ nonglem sã wa malg tɩ bad n konge Wẽnna sõngdo, Wẽnna faamdo, la d bãng tɩ tagmas ninga sẽn yaa vẽenega tɩ tõnd sɩd nonga nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam hakɩka, yaa tõnd sẽn na n maan wãna, tõnd sẽn na n yɩ pʋgdba ne nabiyaamã sẽn sagl bũmb ninga, tõnd sẽn dat n tʋm tʋʋm ninga fãa gilli, bɩ d sok n gese nabiyaamã tʋmame woto bɩ a saglame bɩ yẽna la be tɩ tõnd nonga nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam. D da wa tʋmd n sa yaa la d yaa d wat n sok a mam tʋma tʋʋmde, mam pa mi rĩnga zemsa ne dĩinã maa pa zems ye. Fo ra ka tɩ n sok la sã yaool n tʋm la Wẽnnaam tɩ ya ayuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih. Yaa yam neb ninsã sẽn kõ Wẽnnaam sɩda, ra n deng Wẽnnaam la a tɩ n tʋma taoor n tʋm tʋʋmde, sok yaa la yaool n tʋm. Donc yẽnda yaa wotone tɩ boto la bõn tɩ nonglem hakɩka. Fo sẽn na n dɩk nabiyaamã sa sallam t'a bee tao tɩ fo pʋgda, yẽla nonglem hakɩk. Qur'an yeela tõndo tɩ sãn mikame yahud dãmb yeelame tɩ bãmb nonga Wẽnde, tɩ Wẽnnaam lek n yetɩ bõe? Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Y sãn mikame tɩ nonglmã ne Wẽnnaamã yaa sɩda, bɩ bãng tɩ Wẽnnaamã nonglmã rag noorã yaa rag no-yɛnga, ya Mohamad pʋgbo ba tɩ yãmb pa nonga, yaa tɩla tɩ yãmb pʋga la y nonga n paam Wẽnnaam nonglmã, tɩ nonglmã yaa hakɩk, tɩ sã yɩ botone Wẽnnaam na nong yaa a na yaaf y zunub rãmba. D bãnge n yɩ hijra wa a maana rãmba la a yõod sẽn bɩ a pʋgẽ yaa korengo, yaa yãmba lislam zãma, tɩ yaa tɩlɛ tɩ ned fãa maan hijra ne a sũuri n kẽng Wẽnnaam nengẽ ne a sẽn na n nong Wẽnd, la a sak yemblem ne Wẽnde, Wẽnnaam naam zẽk n yɩ wagle, la a yɩ boblem meng soab ne Wẽnde, Wẽnnaam naam yɩ wagle, la a zoeeg n zãage n gɩda menga n yɩ bũmb wo bũmb Wẽnnaam sẽn kisgi, Wẽnd sẽn kãabe, Wẽnnaam sẽn yet tɩ yaa zunub tʋʋma, la a modge n tʋm bũmb ninga Wẽnnaam sẽn nong la a yarde, tɩ yẽnda a boondame tɩ bõe, yẽnda me yaa hijra. La d bãng tɩ sẽn yɩ hijra pʋgẽ la ãdem-biis sẽn na n modge n maan bõe, n dɩka sũurã la a yẽ wila n yi wẽn-kɩɩsgo la zunub kõbg toor-toore. La sẽn yɩ hijra wa korengo la yõod sẽn bɩ a pʋgẽ, yaa d bãnge yaa yãmba lislaam zãma tɩ loɛɛga a mabiira, lislaoongã mabiira n yẽnda la mabiir hakɩɩka n be mumin dãmbã ne taab sʋka, t'a yaa bũmb ninga sẽn zãage n yãk frontière dãmbã n bas, n yãk buudã n bas, tɩ fo sẽn yãs lislaam taaga yaa fo mabiiga, fo sẽn nong ne sẽn meng to-to wa, fo nonga yẽnda ne wotone. Pa yetɩ la a zagd yaa sɩta yaa lislaam yaa la pa mi ges tɩ a yita tẽn-taag n wa wɛ, lislaoongã pʋgẽ yẽnda ka be. Y fãa gil yaa mabiire, fa aslihu bayna akhawaykum, malg yaa y mabiira nin-taab sʋka. Tɩ yaa rẽnda yĩnga nabiyaam sallallahu alaihi wasallam b sẽn ta Madina, b maaname mabiire Madin dãmba la mak rãmba. Mak rãmb waame n yaa willi tɩ b get n yetɩ mak rãmb la wotone, tɩ Madin dãmb la woto, tɩ nabiyaam sa sallam maan mabiiri bãmb nin-taab sʋka haa tɩ b ra rɩk taab faado. La lislaoongã sẽn wa n maan bõe, n paam pãnga tɩ Madin nebã lebg n tuub tɩ b mabiisã me yaa lislaamba, tɩ Wẽnnaam tɩ wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah. Donc wakat kõngo tɩ b yẽese la bãngdbã yeelame tɩ pa yẽes zãng ye, rog mabiirã tɩ lislaoongã sã me bãmb n dɩkda. La d sãn maan kaalem tɩ mikame t'a rogdbã pʋgẽ ned ka be n yaa lislaamã, lislaam maan dɩkda faado arzɛka na n ninga baitu mali lmuslimin, b na n ninga lislaamba arzɛka bõndo bõe bãnkã pʋgẽ, bõndo lislaambã arzɛka zak pʋgẽ, tɩ yaa lislaambã fãa gill n na n dɩka a faado. D bãnge. Sẽn yɩ koreng n be hijra wã pʋgẽ, yaa yãmba lislaam zãma, tõnd na n mikame tɩ lislaoongã wilga tõndo tɩ bõe tɩ lislaoongã yaa nebã fãa gill n ning n nug n tẽe lislaoongã n paam yel-sõmde. Lislaoongã pa yãk neb n bas ye tɩ d sãn na n ges jeunesse yaa b talla vũun wɛ nabiyaam sa sallam hijra wã pʋgẽ. Wakat kõngo nabiyaam sa sallam wa n na maan hijra wã, rɩ tɩ seenna Abubakar yaa bi-bɩɩg wɛ la a sõnga la hijra wã pʋgẽ b basa neda b pɩgãag wã yaa seenna Ali, yẽna me yaa bi-bɩɩga. Donc bãmb fãa gill maana bõe contribuable, b lagma taaba n tʋme tɩ dĩinã na kẽng taoore tɩ hijra wã tɩ b tẽegd b yelle. Botoon n bala la lislaoongã sẽn pa yĩm pag yelle tɩ d na n mikame hijra wã pʋgẽ nabiyaam sallallahu alaihi wasallam b sẽn yi mak n zoe n tɩ be bõe gaaru Hira pʋgẽ, gaaru Saura na n mikame tɩ bõe d mikdame tɩ Asma bint Abi Bakr Siddiq n da wat yʋngo n wat ne rɩɩb n wat n kõtba la a kõt b mak kiba ye. Donc pag la b kõ confiance t'a tʋme tɩ nabiyaam sa sallam dĩinã na n maan bõe na n sẽeg. D mim tɩ bõe ba maka b yeelame tɩ bõe pipi shahida b sẽn na n kʋ ned Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ yaa Sumaya. Donc lislaoongã rɩka fãa, a pa bas paga, a pa bas bi-bɩɩga, a pa bas nin-kẽema, a gãda fãa gilli tɩ yaa b fãa gilli la zãma wã, lislaoongã zãma wã yaa d fãa gilli. Wẽnda sõngd, Wẽnda fahamdo. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، من فاتته ثواب الهجرة الى الله ورسوله زمن النبوه، فقد شرع الله له هجره من نوع اخر فيها ثواب عظيم واجر جزيل، انها هجره الذنوب والمعاصي. فاهجر المعصية وهاجر إلى طاعة الله، واهجر التفريط وهاجر إلى الاستقامة والاستسلام، واهجر الكسل وطول الأمل إلى الجد والاجتهاد في طاعة الله. D pẽgda Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaa yembr n sõm ne pẽka. D maana kaseto tɩ soab n na n tũun tɩ l ka rɩla Wẽnde a yaa yembrã pa tar lagm n taaga. D leb n maana kaseto tɩ d bãng tɩ zu-soaba Mohamad a yaa Wẽnnaam yem-sõng, yaa tẽn-tʋʋma kot wẽn tɩ Wẽnna pʋʋsba neb zak rãmba la b sahaabse la ned woo neda sẽn na n dɩk bãmb vũunã n na n tɩ tã dĩinã rol b raare. Yaa yãmba Wẽnnaam yemse, tõnd sẽn gom hijra wa n yẽnda la tõnd sẽn sõt n yet tɩ yaa yʋʋm 293 rõanda. Donc yaa pʋɩɩre tɩ reng tao dãmb paam la tõnd sã n yeel tɩ tõnd sãn da zĩnd ne Maka, tõnd da na n basd buudã la d arzegs n yãa nabiyaam sa sallam yik ne dĩinã n zoe n kẽng Madin. Yaa tõnd sã n gomda gom-kõngo maa yel-kõng n wa tɩ d sũyẽ wã yaa bɩ d bãng tɩ yel-kõng loogame la a pa sa ye. Sã n yaa yel-sõmda la rata, d ket n tɩ n paama a yel-sõmda tɩ Wẽnnaam maaname gãlgame tɩ tõnd tɩ n maana hijra nin-kõbga to sẽn pa yaa n pa yɩ bõe yik mak n kẽng Madina tɩ yel-sõmd bedr n bɩ a pʋgẽ, yõod n bɩ a pʋgẽ, yel-sõmd bedr n bɩ a pʋgẽ. Yẽnda yaa ãdem-biis sẽn na n modga menga n maan hijra n basa zunub rãmba a wẽn kẽesga n kẽng Wẽnnaam tũudme, parce que yaa liimoong n tall pãnga la bãmb yik boto. Tõnd me liimoongã sãn tall pãnga, tõnd na n basd zunub rãmba d wẽn kẽesga n kẽng Wẽnnaamã tũudme n paam yel-sõm bedre. D na n zoe n basa wẽn kẽesga n gãn Wẽnnaamã tũudum. D na n zoe n zãagame maan tɩ pata maan tɩ zʋʋg Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ n yɩ tẽeg tɩrg rãmba tɩ d na n tʋm fa d getame. Wẽnnaam yeelame tɩ bõe a nabiyaam sallallahu alaihi wasallam tʋmame tɩ bõe tɩ d na n modgame n tʋm tɩ zems boto baa t'a yaa bilf t'a yaa bedre. Tõnd dɩka d menga n kõ Wẽnde n nidg pãng n tʋm ne n dat tɩ zems Wẽnnaam saglga nabiyaamã sẽn wa ne bũmb ninga wã. D zoeya d maan hijra yaa n yi kʋɩɩngo la saa wogdo vẽer yaa Wẽnd sãn sak tõnd me na yaa nidg pãnga rõndã wã yẽ zoe n loogem bõe wilgd tɩ vẽerã yaa fo n so, vẽerã pa fo n so, pa maam so, pa fo n so. D yed bilfa. Baa tɩ yaa miniti, baa tɩ yaa lɛɛre, fo sẽn tɩ n maan bʋs zɛɛgã pʋgẽ tɩ wã n pa zɛɛge f kũum wakat f na n yã bame tɩ yaa bõne. Wẽnna sõngdo, Wẽnna fasemdo. Donc yaa d zɛɛg tõnd me sẽn maan bõe, yaa tõnd Wẽnnaam sẽn yols n kõ tõnd tɩ tõnd yã ket n bed nugẽ wã sẽn yaa wakatg ninga fãa d zɛɛge n dɩk n nidg pãnga Wẽnnaam tũudmã pʋgẽ, tɩ sã n yɩ wotone tõnd me paamda hijira wa yel-sõmde. Wẽnna sõngdo, Wẽnna fasemdo. Kota Wẽn tɩ Wẽnna sõngdo, Wẽnna fasemdo. Kota Wẽn tɩ Wẽnna gãlgd zamaana laafɩ, Wẽnna gãlgd zamaana laafɩ, Wẽnna gãlgd zamaana laafɩ. D meem tɩ rãmbã yiibã tara zu-zoeese insécurité wa wɛɛngẽ tɩ d yãb ne Wẽnde tɩ Wẽnnaam zẽk zu-loeesa, Wẽnna zẽk zu-loeesa, Wẽnna zẽk zu-loeesa, Wẽnna gãlg zamaana laafɩ, Wẽnna gãlg zamaana laafɩ. Neemã kõbg toor-toore, Wẽnna sika Burkina Faso masib kõbg toor-toore, Wẽnna tusa n yɩɩd d tẽnga. Kota Wẽnd tɩ Wẽnna malg sẽoogã n kõdo, Wẽnna malg sẽoogã n kõdo, Wẽnna malg sẽoogã n kõdo. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الائمه المهديين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابه اجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا اكرم الاكرمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا، واجعل الجنه هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.